Bonswar ankor enn fwa tou telespektater fidel e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 2 Zilyet. Annou vwar bann size prensipal ki domin sa enn aktyalite pour konmanse. Dan nou bilten tanto, Minister Finans in dir ki pour premye kar lannen, pei in fer pli byen lo kote performans fiskal konpare avek menm peryod lannen pase, me i pe kontinyen sirvey de pre lakantite reveni ki pei in anmase, ki en pe pli mwens ki ti'n prezimen. Prosedir lanrezistreman e osi tir portre pour bann dimoun avek serten dezabilite pour zot Fast Track Card pe al konmanse demen. Sesel pe enplimant en proze avek Lorganizasyon Enternasyonal pour Proteksyon Plant, IPPO, pour amelyor kapasite bann regilater e antite ki travay dan proteksyon plant ek zannimo isi. 19 dugong ouswa vas maren in ganny dekouver dan lagon Aldabra e i annan krwayans ki i kapab annan ankor plis ki sa. Nou vwar bann detay. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers i ekspekte fer serten lazisteman avek prozeksyon bidze an zeneral, letan i fer son revi bidze milye lannen, si pei i kontinyen anmas mwens reveni ki ti'n prevwar. Sa minister pe kontinyen sirvey devlopman an term reveni, menm si performans fiskal pei an zeneral in en pe pli byen pandan premye kar sa lannen, konpare avek menm peryod lannen pase. Sa minister in demann bann diferan minister pour kontinyen annan sa disiplin an term depans ki zot pe fer. Sete semenn pase ki Konsey Minis ti ganny en rezimen lo performans fiskal pei pour premye kar sa lannen, sa i sa premye 3 mwan, e an gro, gouvernman i satisfe avek sa ki i pe vwar. Pandan sa peryod letan, pei in kapab ranmas 2.1 milyon roupi an term reveni, ki 211 milyon roupi an plis ki menm peryod lannen pase. Lendistri tourizm i reste sours prensipal reveni lekonomi pei, kot la sif lakantite viziter ki'n ariv Sesel in favorab konpare avek lannen pase. Me sa 2.1 milyon roupi i mwens ki gouvernman ti'n prevwar ki pei pou anmase. Sif ki ti'n bidzete ti 2.2 milyon roupi. Letan nou prepar bidze, i annan bann paramet ki bidze ganny prepare lo la. E sa i sanze depandan lo bann fakter dan lekonomi. E bidze ti ganny prepare lo serten asonpsyon ki son bann variables in sanze. E nou, Minister Finans, as part of nou consistent monitoring, nou fer sir ki nou touzour reste azour avek bann devlopman. E as part of nou budget process, nou annan the mid-year review process ki arive. E si nou vwar the rediksyon i konsistan e i mentenir, nou pou vwar the mid-year review process, this is where kot nou fer bann azisteman dan nou prozeksyon bidze an zeneral. So, si reveni i mwens oubyen reste mwens par rapor avek bidze, so natirelman bidze pou bezwen ganny aziste osi pour nou kapab fer sir ki nou atenir nou bann target ki nou'n deza plan. Depans ki pei in fer komansman sa lannen in plis ki lannen pase, sa par 292.9 milyon roupi. Sa in akoz peyman 13yenm mwan lapey ki ti donnen sa lannen, me konpare avek kwa ki ti'n deza bidzete, depans gouvernman i ankor ase stab. Sa i akoz i ankor annan en mank travayer dan serten pozisyon, kot la gouvernman pa pe neseserman pey en saler. Menm parey avek depans lo bann proze kapital, kot letan ou konpar sif sa lannen avek lannen pase, in annan en logmantasyon 14 milyon roupi. Me letan ou konpar li avek kwa ki ti'n bidzete, sa depans i ankor stab. Letan bann minister fer zot forecast bidze par quarter, zot annan pour, i annan zot met larzan en pe boner dan lannen, malgre kekfwa i annan zot konnen sa larzan pa pe vreman al ganny depanse. E sa letan ou get li in terms of nou analysis, i afekte nou bann endikater. I afekte nou bann, i fer ou annan bann variance ki en pe adverse. Me si bann minister kekfwa zot planifikasyon in terms of budget i en pe pli realis, sa i ed nou pour nou amelyor nou bann diferans. In osi annan progre kontinyel dan rediksyon det. Alafen Desanm 2022, stok det ti 69% GDP e alafen premye kar lannen, det pei in desann pour vin 64.2% GDP. Sa i reflekte en rediksyon apepre 269 milyon roupi. Sa i atribye ek repeyman kontinyel ki nou pe fer lo nou bann det ki nou pe servi, servis, e osi nou ti annan exchange rate pli favorab. At the end of Desanm lannen pase, 1 roupi ti pe trade at 14.12 roupi pour 1 dolar, e alafen premye kar lannen, roupi ti pe trade at 13.68, 1 roupi pour 1 dolar. E sa i ed nou lo nou konponan external, kot det external i desann, akoz sa nou annan mwens pour repeye. Lo kote domestik, si nou gete, avan nou ti focus lo treasury bills, me sa son repeyman ti short term. Sa ti pe fer en presyon lo nou repeyman, kot tou le 3 mwan, tou le 6 mwan e tou le 1 an, nou ti war nou bezwen repey sa bann det. Prezan nou'n tant pour focus lo pran treasury bonds, ki li son repeyman i pli lonterm, kot nou focus dan 3 an, 5 an, 7 an, ek 10 an nou fek issue en bond, e sa i donn nou lespas pour nou kapab save up larzan ki ler i vini, nou peye, e i ed nou debt profile. Minister Finans in lans lapel pour ki bann diferan minister i kontinyen annan sa disiplin an term depans ki zot fer, pour ki pei i kapab annan en nivo det ki soutenab e pour mentenir sa bon performans fiskal. E zisteman, sa antretyen lo performans fiskal pei pou pas an antye dan progranm News Extra Mardi swar lo SBC 2. Lapolis in konfirmen dan en kominike ki en zonm nasyonalite Nepale in ganny raporte manke lo Ile Moyenne. Lapolis in dir ki ansanm avek gard lakot, zot pe fer en loperasyon resers lo later e osi lo lanmer dan zanmirant Ile Moyenne. Konmansman, nou pas, eskiz mwan, nou pas lo lot size nou bilten. Konmansman demen, Lendi le 3 Zilyet, dimoun avek serten dezabilite pou kapab vin anrezistre e osi tir portre pou met lo zot Fast Track Card. Sa aktivite pou fer dan Sant Kominoter English River apartir 9 er bomaten ziska 2 er apremidi. Prosedir pour bann dimoun anmenn zot bann dokiman, nou'n fini sa bout, kot nou'n anmas bann dokiman, nou'n fini triye lekel ki zwenn kriter pour li ganny en kart Fast Track pour dezabilite. So la nou dan prosedir pour nou konmans tir portre pour ki nou bann dimoun li menm ki pe viv avek en dezabilite i kapab ganny zot pas. Pour konmanse, nou pe fer li par rezyon, kot premye lo lalis i Santral, rezyon Santral, ki nou pou konmanse le 3 ek le 4, kot DA's Office English River, ant 9 er bomaten a 2 er apremidi, epi ant le 5 ek le 6 nou pou bouz kot Sant Kominoter Roche Caiman, ant 9 er a 2 er. Kot pandan bann letan, dimoun i kapab vin devan pour zot kapab tir zot portre, e si i annan okenn lezot dimoun ki pa'n ganny sans pour zot pas biro pour fer zot lanrezistreman, pandan sa bann letan osi, nou ankor pe welcome zot pour ki zot kapab vin ek zot dokiman, kart idantite, enkli sertifika medikal, konmkwa zot annan dezabilite, pour ki zot osi sa zour, si zot bann dokiman i ek zot, zot pas dan prosedir, si zot lo lalis Lazans Proteksyon Sosyal, konmkwa zot en dimoun ki pe viv avek en dezabilite, e ki zot annan sertifika medikal pour siporte konmkwa zot annan dezabilite, zot kapab ganny lasistans pour zot kapab ganny tir portre e zot osi ganny zot Fast Track Card. An tou, i annan apepre 1961 dimoun avek serten dezabilite, e dan rezyon Santral, i annan apepre en senkantenn dimoun. Ler sa prosedir fini fer dan rezyon Santral, i pou bouz dan lot rezyon. Pour bann dimoun ki pa kapab marse, sa divizyon pe fer prosedir pour vin kot zot. Once ki nou fini Santral, nou pou bouz lo kote rezyon Sid. Rezondet i le ki nou fini Santral, pour nou konnen ki mannyer keksoz pe ale, kwa ki nou kapab amelyor lo la, kot apre nou pou fer lanons pour lo kote Nor, Was, Les, ek Sid li menm, bann lezot rezyon. Bann dimoun ki pa pe kapab vini zot menm, zot pa kapab marse, ouswa zot annan difikilte transportasyon, nou pe ofer servis konmkwa ki nou pou vin kot zot pour nou tir portre, pour zot kapab ganny zot Fast Track Card. Me selman zot kapab pran kontak avek nou biro, sa i atraver 4 39 79 79. E osi, i annan dimoun ki deza zot in anmenn zot dokiman, nou konnen zot pa pou kapab bouze, sa nou fer le neseser pour nou tir zot portre. Ti osi annan konsern lo sa form ki ranpli pour ganny sa kart, kot i annan dimoun ki ou kapab vwar zot dezabilite, me fodre zot ranpli form pour met zot dezabilite lo la, sansan zot pa pou ganny sa servis. Nou bezwen profesyonnel lasante pour donn ou en diagnosis konmkwa ou annan sa dezabilite e ou zwenn kriter pour ganny benefis dezabilite ouswa okenn lezot servis ki sa profesyonnel lasante li menm i rekomande dapre ou dezabilite. Akoz i annan dezabilite ek envalidite, nou pa konnen si sa kondisyon sa dimoun i annan, si en dezabilite ouswa en envalidite. Pour fer rapel, sa kart i en kart idantifikasyon ki bann dimoun avek serten dezabilite pou kapab servi pour akse en servis pli vit, kot zot pa pou bezwen esper en kantite letan deryer laliny pour ganny en servis. Se lakonpannyen Print It, baze Orion Mall, ki'n ganny kontra pour enprim sa bann kart. Premye faz proze evalyasyon kapasite fitosaniter pour Sesel ki annan pour fer avek proteksyon plant ek zannimo kont bann pes in konplete sa semenn. Sa i en proze Lorganizasyon Enternasyonal pour Proteksyon Plant, IPPO, ki ed bann pei devlop zot prop plan stratezik pour zot kapab adres bann defayans dan zot sistenm ek zot lorganizasyon avek bi amelyor sekirite alimanter ek komers enternasyonal. Dan kad sa proze, en group zofisye dan minister ek bann diferan departman ek lazans ki travay avek lenportasyon plant ek zannimo e osi zot bann prodwi, e osi sirvey e kontrol pes, ti partisip dan en latelye en semenn ki'n fer kot Lenstiti Guy Morel. Depi Lendi, bann partisipan kot sa latelye ki minister responsab pour lagrikiltir in organize avek led Lorganizasyon Enternasyonal pour Proteksyon Plant, IPPO, in ganny sans diskit e evalye zot servis baze lo sistenm ek aktivite de baz ki zot fer. IPPO in devlop en sistenm ki'n ed bann pei fer sa evalyasyon baze lo zot preferans, kot zot met lenformasyon dan en dokiman ki vin dan laform en kestyoner pour zot idantifye bann defayans ki annan dan zot servis. Atraver sa sistenm, zofisye kontrol lafrontyer dan Departman Lagrikiltir, Maryse Olanda, ki ti en partisipan dan sa latelye, in kapab idantifye serten sa bann defayans. Dan mon seksyon nou fer permi, kot nou fer PRA, Pest Risk Analysis, kot nou regard en pti pe pei, ki bann lorizin, bann keksoz pe rantre dan nou pei pour nou, si i annan okenn risk ki pou afekte lasante imen an zeneral. Koler pour get dan nou field of work, lagrikiltir, nou mank bokou expert. Ou pou war nou pe fer vini bokou dimoun, sirtou sorti aletranze, bann expat ki petet ki annan bann degre. Nou napa bokou nou bann lokal ki kekfwa i annan sa bann degre. So kekfwa sa i ava kree loportinite pour nou prop Seselwa ganny en sans pour al overseas, oubyen menm online training ki zot a kapab ganny sa bann degre ki nou pe rode. Bann expertise parey dan entomology, bann soil lab, pour get bann zensek, lot, lot, bann keksoz koumsa. Konvansyon Enternasyonal pour Proteksyon Plant i egzize ki tou pei ki form parti sa lorganizasyon, enkli Sesel, i bezwen annan en lorganizasyon nasyonal pour proteksyon plant, NPPO. Dan ka Sesel, son NPPO i en striktir anba servis biosekirite dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman. Randy Stravens i sef zofisye biosekirite. Sa workshop in vin en bon moman osi akoz nou, parey ou konnen, Agriculture Department fek ganny restriktire, e nou pe finaliz nou stratezi, e sa osi pou ed nou, Biosecurity Services, pou vwar en pe ki mannyer nou fit in dan sa stratezi, pou nou fer nou plan, pou nou, parey mon dir, pou nou kapab delivre en pli bon servis pou nou kliyan, e kot nou annan bann weaknesses, sey amelyor lo la, e sa pou kapab ogmant nou loperasyon an zeneral. Avek en plan stratezik, bann lenstitisyon pou pli byen kapab idantifye sours finansman pou enplimant bann diferan proze an term lekspertiz ek lekipman parmi lezot. Anba sa proze, servis biosekirite pe osi ganny sipor lo kote resers ki pou ed zot kontinyen kontrol pes ki kapab antre dan pei atraver bann prodwi plant ek zannimo. Latansyon pe osi ganny mete lo eleman komers ek lalwa ki gouvern zot. Nou annan nou Animal and Plant Biosecurity Act ki fer provizyon pou fasilit safe trade facilitation, sa zis pou plant, zannimo ek son prodwi. E osi sa workshop i fer provizyon pou vwar nou legal instrument an plas. Si i annan okenn gap dan nou lalwa ki nou pe enplimante, ki nou pe anforse, e osi vwar ki mannyer nou kapab amelyor lo sa bann gap. In the end, nou pa pe fer ditor personn, me pou donn en pli bon servis, parey mon'n dir, e osi pou fer sir ki komers i mars byen e napa okenn difikilte ki i arive dan bann sirkonstans. De eksper etranze ti fasilitater pour sa latelye en semenn. Camilo Montoya i dir formasyon i enn bann defayans mazer ki merit ganny adrese. There is a need of training in several matters, but it's necessary to conceive the training as a positive thing. Because if you see in terms of high performance sportsman, they need to train every day, no? So people working in phytosanitary matters also need a lot of training to be able to protect the plant health status in Seychelles. Dezyenm faz sa proze se pour met sa plan stratezik an mars an servan en zouti pour fitosaniter ki pou anmenn nivo servis dan sak lorganizasyon lo oter ki NPPO i rekomande. E wi, nou kontinyen avek nou bilten. Resers Fondasyon Zil Sesel, SIF, lo dugong ouswa vas maren pe port pri. Ziska prezan, 19 sa bann mamifer in ganny trouve dan lagon Aldabra. I annan posibilite ki menm kapab annan plis sa mamifer. Apre plizyer lannen ki dimoun ti krwar ki dugong ti'n disparet, plizyer sa mamifer pe ganny idantifye dan lagon Aldabra. Fondasyon Zil Sesel, SIF, pe servi en drone sofistike pour tir portre lagon zil Aldabra e servi en progranm ki idantifye sak sa bann dugong. Ziska prezan, i annan 19 diferan dugong ki pe frekant zil Aldabra e ladan i annan ki ankor baba. I vedir ki potansyelman annan en popilasyon ki varyab pour nou fer plis resers. Letan mon pe dir plis resers, nou pe dir parey tagging, ouswa bann lobzervasyon pli pre ki annan pour fer avek dugong. Me nou pa ankor fer okenn analiz statistik ki kapab montre ki nou annan plis dugong dan lagon. Akoz nou abilite pour nou aktyelman pran lesantiyon dan lagon avek en drone i limite. Si, konmsi nou ti kapab pran en pli gro kamera pour tir en portre lagon an antye anmenmtan, nou ti pou kapab aktyelman asize konte kantite dugong i annan dan lagon a en serten moman. I menm posib ki i annan de fwa plis dugong dan lagon Aldabra. Premye fwa ki i ganny mansyonnen dan listwar Sesel ti dan bann lannen 1800, i bann maren ki ti rakonte. E dan bann lannen 2010 ziska 2018, zot in ganny vwar 42 fwa. Diran tou sa bann lannen, napa gran lenformasyon ki'n anmase lo zot. Pour le moman, nou pa konnen si zot fer bann traze migratwar apartir Aldabra pour al bann lezot zil Sesel, ouswa pour zot al Les Lafrik, ouswa bann pei parey Komor ek Mayotte. Pour le moman, nou pa pe kapab fer sa lasonpsyon akoz nou pa aktyelman annan resours pour nou get zot traze migratwar. Parey si nou ti pou tag zot, ouswa si nou ti pou swiv zot. Akoz bann proze parey i demann plis resours, alors pour le moman, nou pe zis gete si nou annan en popilasyon ki ase varyab. Dugong i ganny trouve dan 37 pei dan lemonn. Analiz zenetik pour konnen si zot relye avek kanmarad ti konmanse an 1998. E sa i en lot pa ki SIF ti a kontan pran apre sa proze, dapre finans ki zot annan, pour ganny plis lenformasyon lo ki mannyer sa bann dugong Aldabra i relye avek sa bann dan lezot pei. Me en keksoz ki zot tou zot annan an komen, se ki zot manz bann zerb lanmer. Nou kapab dir zot vin sitan pre ek lakot pour zot kapab manz bann zerb lanmer e osi pour zot pas dan bann pti landrwa pre avek resif, pour zot pa sorti en landrwa pour al en lot. Sa se lenstans ki nou konnen kot zot vin pre avek lakot. E osi kot i annan mangliye, i kapab labri pour zot, e nou konnen dan mangliye delo i kapab desann ba, so i kapab potansyelman zot dan bann landrwa ki ase sek, me selman pa sek pour zot ganny ekspoz zot lekor avek latmosfer. Dapre listwar ki'n ganny rakonte, ti annan en kantite bef lanmer oubyen dugong lo Île aux Vaches, ki ozordi apel Bird Island. Sa bann dugong ti kot delo sale i zwenn avek disab. I reste en mister lo konbyen letan sa bann mamifer ti reste lo bor lanmer e si zot menm zannimo lamarin ki'n ganny redekouver Aldabra. Etidyan, ansenyan, bann diferan medya parmi lezot, i aprezan kapab fer referans dan diksyonner monoleng Kreol Seselwa. Sa i la ki Lakademi Kreol, anba direksyon Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, in ofisyelman lans premye diksyonner monoleng Kreol Seselwa. Sa i en diksyonner ki annan zis bann mo Kreol e son definisyon ladan. Se bann manm Komite Nasyonal Lalang Kreol Sesel ki'n travay lo sa diksyonner monoleng Kreol Seselwa. In pran sa bann manm komite 14 an pour zot kapab akonpli sa proze. Pandan sa seremoni pour lans sa diksyonner, bann envite in regard en montaz parkour bann ki'n kontribye anver sa diksyonner. Pour dir zot koumsa, sa i fize dan letan. Si dimoun i anvi koz koumsa, si son evolisyon lalang i koz koumsa. Akoz lalang i evolye atraver lizaz. Absoliman. Si dimoun i servi li koumsa, i anvi dir sekouk, i anvi dir kouma, i pou dir. Pa pou arete dir. Wi, sa nou pou dir li kouma non, i pou dir. E nou pa kapab dir dimoun. Non, nou dir oral, nou kapab dir, wi, zot anvi. Non, i pou dir. Parey dimoun i dir pilil, nou dir pilid. Wi, me selman nou bezwen reponn. En ansyen manm sa komite, Tessa Henderson, i partaz travay ki'n bezwen ganny fer. Sa eleman resers ki ti pli enportan, akoz ou pe bezwen fer en pwen, ou pe bezwen zistifye akoz ki ou santi pour dir sa mo i devret ganny vwar dan en lot konteks, e ki sa konteks ki pe ganny vwar, menm si i pa pe neseserman ganny servi kiltirelman Sesel, me ki evantyelman i pou pe antre dan lafason ki nou fer keksoz, e ki sa mo li menm li pou pe ganny servi. So, i ti vreman difisil o komansman, ler ou fek zwenn komite, me avek letan, ler ou pe esey met ou lide lo latab, e ou pe ganny sipor bann manm ki bokou pli aze, bokou pli eksperyanse ki ou, ti vreman en santiman zwaye akoz ou vwar pour dir, be, zot pe konpran, ou pe antre dan sa prosedir, me selman i ti pran en kantite letan. Sa resers ti vreman, vreman enportan. Pandan seremoni, reprezantan trwa brans gouvernman, egzekitif, lezislatif ek zidisyer, ti ganny en kopi sa diksyonner konman en siny senbolik. Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre, i koz lo lenportans en diksyonner. Azout en diksyonner Kreol dan nou koleksyon, dan nou koleksyon liv, i en larises an plis. Mon osi profit sa lokazyon pour envit tou dimoun ki dan lasal pour mantalman vizyaliz en mo rar, langouti. Deza la, bokou pou fer apel avek en diksyonner Kreol Seselwa. Donk, nou avoue ki en diksyonner i en lobze tre pratik akoz i permet sak itilizater pour sit konman legzanp, santer, ekriven, politisyen, ansenyan ek etidyan, ganny akse avek bann definisyon ki fyab ek bann legzanp dan lizaz. En diksyonner i en liv referans, i en reper. Menm si nou pa servi li, nou konnen ki i la lo nou letazer. En diksyonner i en louvraz referans ki kontyen en lansanm mo oubyen en lalang, oubyen en dokiman aktivite zeneral prezante dan lord alfabetik pour sak definisyon ek leksplikasyon oubyen en korespondans, sinonim, antonim, etimolozi, etsetera. Se UNESCO ki'n ede finans sa proze. Pandan bienal 2010-2011, Lakademi Kreol in ganny en sonm 26,000 dolar, apepre 311,000 roupi, pour bann travay resers e prodiksyon lo sa diksyonner. Tou resaman, savedir pandan bienal 2020-2021, en lot sonm 15,000 dolar, 313,000 apepre, in ganny aprouve par UNESCO pour piblikasyon sa diksyonner. UNESCO ti aprouv sa proze akoz i anliny avek Progranm 4 lo kiltir. Sa lorganizasyon i annan manda pour siport bann pei dan zot zefor pour promouvwar lalang maternel. E parey nou tou nou konnen, 21 Fevriye i Lazournen Enternasyonal Lalang Maternel, e UNESCO i ankouraz nou tou pour kontinyen nou bann zefor pour promouvwar diversite kiltirel e miltilengwizm ki permet annan lape e devlopman soutenab dan lemonn. Zofisye Serser Senior kot Lakademi Kreol, Erica Franchette, i dir ki byento sa bann diksyonner pou ganny distribye e osi an vant. Vi ki UNESCO i an faver ki devlopman lalang an sa ki konsern zanfan lekol, dabor sa bann diksyonner pe ganny distribye avek bann zanfan lekol. E answit bann lezot kopi nou pou donn bann lezot lenstitisyon, bann lezot endividi ki pou kapab vin aste kot nou. Pour le moman, sa ki konsern pri, nou pa ankor vreman diskite, me selman i pa pou plis ki 800 roupi. Definitivman, i pa pou pli ser ki 800 roupi, akoz nou bezwen mazin tou dimoun, akoz nou bezwen donn li akse avek tou dimoun. Donk nou fer li en pri ki pou abordab pour tou dimoun kapab ganny en kopi. E i pou an vant kot Lakademi Kreol Sesel, enn fwa ki tou nou kopi in rantre, nou pou fer lanons, nou pou met dan Nasyon, nou pou al lo radyo e menm lo televizyon pour nou dir zot pour dir, be vwala, lezot kopi ki nou ti pe espere in arive, e zot kapab vin rod zot kopi kot Lakademi Kreol Sesel. E pour le moman la, nou baze kot Vieux Port, kot ansyen Land Marine ti ete, nou la anler premye letaz. Komite Endou isi Sesel in fer en laprosesyon apremidi ozordi, kot zot in demontre en pe zot kiltir. Sa ti pour selebre 50yenm laniverser legzistans zot tanp Sri Swaminarayan isi Sesel. Laprosesyon ti konmans dan lavil e al fini kot konpleks sportif Roche Caiman. Lanmizik Endyen ti rezonnen dan lavil apremidi pour laprosesyon pour fet 50 an depi ki tanp Endou Sri Swaminarayan in etabli isi Sesel. Swaminarayan i en brans Endou ki ti ganny kree par Sri Swaminarayan, ki zot konsider zot Bondye. Son prezans isi Sesel ti konmans ganny promouvwar an 1973 par bann travayer lakonpannyen konstriksyon Laxmanbhai ki ti'n vin Sesel pour konstri proze lotel Mahé Beach Port Glaud. La, kot anviron 70 krwayan ansanm avek bann direkter sa lakonpannyen ti zwenn dan en pti lasal kot zot ti priye tou le bomaten e tou le swar, e apre sa, sa brans larelizyon Endou Sri Swaminarayan in kontinyen agrandi isi Sesel avek plis bann imigran Endyen ki'n antre dan pei avek sa krwayans. E ozordi, zot annan zot tanp kot lakonpannyen Laxmanbhai ki baze Union Vale. Lakshman Das and Company came to Seychelles 50 years ago, and we just had somebody telling us that it was even before the independence. So independence is 47 years ago. This was earlier to that. They came and they made a very humble beginning to this whole thing, and they made this their place. So the good thing is that, you know, you come away from home, and where you live, you make your home. Apard lanmizik ek ladans tradisyonnel Lenn, ti osi annan bann diferan float byen kolore ki reprezant kiltir Lenn. Sa i premye dan en seri aktivite ki'n organize pour komemor sa lokazyon. The first float which we have is Lord Swaminarayan, the deity whom we worship, was born as just 242 years ago in a village called Chhapaiya in Uttar Pradesh in India. So the first depiction is the place where he was born. In fact, it is still there just the way it is, and that's one of the most important float. Thereafter, we have the other floats which are depicting the tenets of this religion, the principles of this religion, stating that what are the principles by which you live your life. In fact, we believe that this is a way of life. It's not necessarily a religion, but it's a way of life. So those floats will depict the principles of Swaminarayan Dharm. The program is from 2nd July to 6th July, and all the participants, they are having the great enthusiasm towards this program. Also, devotees of Lord Swaminarayan Bhagwan came from different countries of the world, like Nairobi, Kenya, India, Mauritius, UK, Australia, Canada. Ti osi annan en group Seselwa ki'n akonpanny zot pandan sa laprosesyon. Sa laprosesyon ti konmans kot car park Stad Popiler, pas devan Bibliotek Nasyonal pour al fini kot NSC Hall Roche Caiman. Pour fer remarke, i annan en lot tanp Endou isi Sesel, ki li i sitiye lo lari Quincy Victoria, kot bann krwayan i ador en lot Bondye. E se la kot nou termin sa enn bilten nouvel. In en plezir pour mwan la avek ou. E lo sa not, nou swet ou en bonn kontinyasyon lasware avek SBC.